Twa MSA the choir master. But MSA inamaanisha ata? MSA ni abbreviation ya syĩtwa yakwa. Kũũya ndisomethya nĩtawa Mister Mũisyo. Kwa hivyo nosa MS, alafu EA inamaanisha also known as. Also known as. MS. Ai, nĩlaĩw'a nini? Kana alisoma biology. Also known as. Protozoan, also known as. Yes. MSA the choir master. Mwende ata kumela maumie vaa. Mwai vaa, mwai vaa kiana ata. Nĩ mwaka kana last year? Tayo vaa mwaka. Ni this year, yeah, this year. How is the journey? Mmefanya nini kutoka mtoke hapa? How is the music progressing? Yeah. Kuma twauma vaa twaendie twambĩa projects ingĩ. Nĩtwĩkĩte video ya Pasuka paa no twĩsominenea. Nĩtwinĩte mbathi ũmwe wĩtawa Nĩ Kata, ũla umie thoo. Nĩtwĩkĩte ũngĩ wĩtawa The Memories. Na nĩtũkũnĩte project mbingĩ, especially on our TikTok, on our Facebook, tumefanya a lot of work. Nĩ Kata nĩ wathi umie yo, ũsu ina video, tiwo? Ũsu umie thoo, ndwĩ na video. Aiye, kwamba iyo tũchapĩa. Kwamba iyo tũchapĩa, tena iwa Nĩ Kata, tima nũndũ tĩka. Ũkanga mbee wĩti nakwa mũno. Eti, give me love, ni nice, kukoteka madimani. Usiworry, my baby, I got you, bad man. Oh, lo, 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 nipe penzi maangamizi, wakomeshe wambea. Bila hofu, zidi, zidi, niloweshe mahaba. Eti, ni mimi na wewe. Hadi kiama. Tamu yangu ni wewe. Si unajua. Happy leo na milele. Utamu napendwa. Nijenge boma na wewe. Penzi hazina. The way you make me go crazy, akia nani sikwachi, yo mawane mama sita, kifua kasa sita, uko nyuma kajaza. Anavyonipa mwaki mwaki, yani fire si fire, kakindiki, form za wakadinali ndo anapenda, yani siaka za meja. Akiai. Nĩ Kata. Alafu chorus ni Nĩ Kata. Chorus ninya ninanasya. Ii, nĩ kata. Ah, nĩ kata. Oh, nĩ kata. Yeah. Wendo. Mbona wathi ũsu wĩlye ta mũthũku? Wathi ũsu wĩ mũthũku. Wĩanie mũthũku. Kwanza ta pa, ram, pa, ram, pa, ram, pa, ram, pa, ra. Nĩ kwa. Alafu verse 2. Mbĩtĩi kwĩtha nĩ vixen wathi. Verse 2 tũkũnĩte pure Kikamba. Verse 2 tũkũnĩte. Mbona nĩ wendo? Mĩigua mbona ĩmwe yote ya Shabati na Kikamba mewenda mũno. Already wĩ YouTube, tiwo? Bado. Bado. Lakini wĩ katika distributor. Paa nĩvo tũsamĩthasya andũ wa mbee. Tũsamĩthye. Nĩ kaseo, nĩ kadiva. Coca-Cola kafiga. Nĩngũvũvũana na kona vakuvĩ nakwa. Nĩngũvũvũta kanenia. Ngai wa taitata. Sũsũ ndwĩle mata ndilika melinĩ ĩno ya wendo. Ndwĩle mata ndilika melinĩ ĩno ya wendo. Nũndũ kangwete kĩlũmyo. Ndinyaunya. Kangwete kĩlũmyo. Ngai wa taitata. Nĩ kata. Ah, kiambene. Ii, nĩ kata. Ai, watĩlwa matai. Oh, nĩ kata. Noma. I guarantee you, hiyo ni ngoma noma. Ndĩsĩ kana no mũndũ ikite vixen ngamũvũvũania. Wenda karibu sana. No, nĩ ũvũvũania ũketha ĩthĩa no video no yume nesa. Twenda mũndũ alika vu, career yake nĩ ĩsu ya ũvũvũania. Career nĩ kũvũvũania. I don't want peace. No, you don't want peace. You want problems. Yes. Otherwise, nĩw'aa nĩmwĩkasĩte mũno. Kweka nĩmũkũlye kĩndũ. No nendaa ĩla na host andũ ĩta ya kelĩ. Ngamũkũlya o kĩndũ. Ndikese kwĩkala vaa nĩ arati tĩthe ta tĩw'a ta tũkũna wĩa wa mana. Nĩw'o. Ĩla mookie vaa, interview ĩla tweekie vaa, inyuĩ kwĩtha vaa, did it bring any impact in your life? Yes. How? Ya mbee nĩamba ũtũnga mũvea nũndũ kuma twauma vaa ĩla tweekie interview, you exposed us. Twembwie twĩ exposed na andũ matwona. Ĩĩ. Na twakwata subscribers. Actually, ĩla twaĩ vaa twaĩ na subscribers 200. Lakini within that one week, twaĩ kũu 350, 380. Wow. Naona? But from that, wamekuwa waki increase. Subscribers wamekuwa wengi, na tunashukuru sana. Kwa hivyo interview yenyu yatũtethisye mũno. Ĩĩ. Na thank you so much kwa Mũtongoi TV. Na ĩvinda ĩngĩ kwa mpaka FM tiwa? Tulikuwa tuko hadi kwa radio last time. Yeah. Oh, thank you very much. No, nenda ate kegwa no twĩkĩte ũndũ. Yeah, yeah. Na ĩndĩ nĩkwĩtwa w'onthe kwa mũsanii w'onthe wa Ũkamba wekinya ya urban. Ũndũ nasasya vaa mĩomo ya Mũtongoi FM yĩthaa yĩ mbingwange. Yeah. Kĩelelo nĩ kya kũkĩlya na kwĩkĩĩthya mbathi syenyu nĩsyamanyĩka vaya nza. Yeah. Yu kwoou mumĩtye mbathi ilĩ yu. Yeah, o yu tumĩtye mbathi ilĩ. Na tumĩtye mbathi ilĩ ite na video. Na tũkasyoka tũkaumya wathi wĩna video, ũla nĩ Pasuka Pa. Pasuka Pa ĩla twaĩ vaa twakĩtie kwina ndyaĩ na video. Ĩĩ, nĩ. But within that duration, nĩtũwakĩte on the video na ĩkauma yĩ YouTube. Yes. Na mũkamĩthaũka vaa, by the way, no mũnthĩ nĩw'o twoka ũmĩ launch. Yeah. Karibu sana. Twĩtĩne andũ mwĩ andũ ma Kathiani methaa me locked in kabisa. Andũ ma Kathiani, kwanza yu ĩtha ve andũ ma support ya kĩsese kĩĩ na andũ ma Na andũ ma Kathiani. Yes. Na mwĩanĩe ku, tiw'o? Yeah. Mũsomee kuku. Yeah. Kola wavĩtiwe a little bit. Kola wavĩtiwe nĩ kahistoria kenyu ũndũ group yenyu yeethĩiwe. Yeah. Labda ũmatavya yĩngĩ. Okay. Ithyĩ twaisye twĩna link katika Kathiani, lakini tũsomete upande wa Ndalani. Kwoou group ĩno yitũ ndyambĩĩa. Yambĩĩe back in 2023, lakini yu kwambĩĩa kwina, twokie kwina 2025. In fact, nĩndĩ twĩna mwaka ũmwe kuma twambĩĩa kwina. Kwoou duration ĩsu kuma twambĩĩe idea mpaka twambĩĩe kwina, yatũtekeie long nũndũ twamanthaa where to start the gaps zenye ziko katika Kamba urban music na venye tunaweza jaza zile gaps. Kwoou twona vaĩ na mwanya. Na twona Akamba, katika Akamba urban music, nĩndĩ yeanaa, nĩndĩ yambĩĩa, na twasya twĩlika vu, ithyĩ tũkũne kĩla tũkũna, wathi mũseo, wathi mũkelemu, wathi ũte na maũndũ maingĩ, and at the end of it, tuta impact the lives of the Kamba people. Kwa hivyo tulianza 2025, mwezi wa 3, tarehe 25. TMK 254. TKM. TKM. Yeah, yeah. 254. Mwĩanyu mwelĩ kana ve andũ angĩ? No, TKM 254, mwenzetu no atũtavya ũndũ yambĩĩie. Twaĩ meana? Okay, twambĩĩe twĩ atatũ. But katĩ wa journey itũ wethĩa one of us nũkwenda ku exit team. And so baadaye ndo tuka remain na two of us, but tuko na mmoja ambaye hayuko around, ako shule. And for now, ishakuwa label. Yeah. All right. Yeah. Yeah. Okay, okay. Tũnene ĩũlũ wa future plans syenyu. Ala mũkwenda muziki wenyu ũvike mũno mũno. Yes. Na at the same time, ũtavye what kind of partnership na support. Yeah. Ila mũkwĩtha mũi look out vaanza. Yeah. Thank you so much. Ithyĩ ta TKM, twĩna future. Kĩndũ kya mbee kana namba ũmũtavya kana twĩna future nzeo mũno. Nũndũ future yambĩĩa na kũ plan. Ithyĩ nĩtwĩkalĩte nthĩ tũke plan, tũkona in the next one year, tũketha va. Tũketha va katika map ya Ũkamba. Na tũwakĩte na principle tũmĩtaa the water in the boiling pot. For instance, ũmũnthĩ ngakwĩa Agal Toto. Wende ũvuve mwaki katika lake. Twasye twenda Masinga Dam, ũvuve mwaki, ũsamũkye kĩw'ũ kyu kyonthe. Vaitonyeka, tiw'o? Haiwezi. Lakini no ũthi na mbisũ ũkakĩtava. Ũkoka ũkatheũkya. Kwoou ithyĩ twamũie twĩamba ũtheũkya kĩĩ kĩ mbisũnĩ, tũyatĩĩa kĩu kĩ ũkanganĩ. Kwoou tunaanza hapa Ukambani. Twamba ũvinyĩthya Ũkamba vyũ. Wĩsa ĩthĩa yu ona, eka nasye BS Kaviru, nũndũ ũsu nĩ mentor witũ. Atwĩw'a. Ai, no simũ. Aũme akwa mũtakũnie wĩa mũseo mũno mũyũke vaa. Kwoou twĩamba ũvinyĩthya vaa Ũkamba. Alafu out of that, tuna expand. Mna expand. Yeah, for instance, ĩtho ve collab twĩtaw'a nĩ Agikuyu urban musician. Na asu kotemekasĩte andũ asu mayũna concert nene. Yeah, tena mũno. Yeah. Na nĩtwendee no plan, by the way. Nĩtwendee no plan, DJ Rati akwa wea. Nĩtwendee no plan ũndũ twĩtha na concert ya urban artists ma Ũkamba meoka. Yes. Na tiketha na mũsanii mũnene ati wa nza tondũ wa urban. Itakuwa purely ethe Kaviru, twethie iwo ketha e final. Ti sawa sawa. Na ala angĩ vuvu katikati. Na of late twonete asanii ma urban mayũmbany'a concert syo ngalĩko sya Mwingĩ, vaa Masakũ, ve kĩngĩ kyendete wote. Yeah. Have you been part of that? Mwĩ in touch na other urban artists? Yeah. Ve amwe mũthũkũmĩte namo kana mwĩna mũvango wa ũthũkũma namo? Yes. Nĩ twĩna partnership na several of them. Na ve ĩvinda twakũnie wathi na kũu, tawata mall ĩsu. Yeah, Signature Mall. Signature Mall. Signature Mall, by the way, na show ya Kayeye. Oh, na no inyu mwatu organizĩte, by the way. Yeah. In fact, tulishukuru sana. Na for our surprise, sisi ndio tulianza stage. Sisi ndio tuliingia stage wa kwanza, tukaua mbaya sana. Kwa hiyo twa perform yevu na twasyoka twa perform Express Lounge. Express Lounge. Expressway Lounge. Yes, Express Lounge. Express Lounge, na ndio sasa Pe kyathĩ kya ĩvu kya launch media, yĩtawa Muumbini Media. Kwa hivyo tulienda hapo, tulisupport huyo jamaa, na twakomana na wasanii na twaiyo mipango. Kwa hiyo soon, nĩtwĩsaĩtha na collabo na other musicians. Yeah. Ah, that is very awesome. Nũndũ nye nakwa nye, nũndũ vala ngũthimĩla ũũ wathi wa urban vala ũvikĩte, nĩona ĩ collaboration sya asanii nĩsyũtũvikya vaasa mũno. Nĩsyũtũkĩlya. Okay, yu eka ngũkũlye kĩndũ very sensitive kidogo. Kwa oyu yu twelekele ĩvinda ya campaign, yeah, na ya siasa mũno. Na asanii aingĩ vwĩvo mokĩlaa kana makathelela vo. Kũlingana na wasa kwa kwina wathi welekele mũnengo wĩva. Nĩw'o. Ũtonya ũta ata mũsanii ũla wĩna, kuna mwenye amekaa hivi anasema, "Hii ngoma nikiimbia fulani." Yeah. Si ni sawa? Yeah. Eka nĩkũnenge example. Nĩw'o. Mister Wise wa sie ainĩa mũsumbĩ ũla wĩ vo yu. Aĩ va ĩvinda watiniwe na nyingĩ mũno sya pipeline. Nũndũ wa kwinĩa serikali ĩla yĩ vo. Yu mũndũ no nalekie kangi ainĩe. Nasona kana sio tu akũnĩtwe kelĩ, by the way. Akũnĩtwe kelĩ. Na nekala nzwanĩte nakũlya ĩ, yo asanii aka maitũ ma urban ĩ, ĩla oyu meuka malikwe na anasiasa. Kwa mataĩ oyu, yu kana we mwene wĩna mpango wa inĩa, nũndũ aingĩ mokĩlĩla avu na kwĩ mbesa. Yeah, kwĩ mbesa nzeo. Ona asanii manombinĩ ma road show, campaign-inĩ sya anasiasa, yo mũsanii elĩtwe ũtũmĩa kĩlĩko kĩva ekĩĩthye ndanachoka. Ehe. Numberless wĩna ũndũ wa wasya. Yeah, nĩna ũo nũndũ, okay, ĩ kwa music industry nĩ a very long journey. And twasya wĩ nzĩanĩ, wĩ safarinĩ yaku, vaina haja ũtinda ũyĩkĩsya mavia ngitĩ syũkũma kando wa lelũ. So, mũndũ nĩwaĩle kwĩka kĩla wona nĩkĩaĩlĩte, na wethukĩĩsya mafans, aingĩ nĩmaneneaa mũndũ naĩ. So watĩĩa ndeto syoo, nũkwaa. Kwa in short, wĩasya ĩ, twasye ve mũndũ ũũngama women rep kana o senator kana o ngavana vandũ. Na ndoka ndamwĩe, aumĩa, nĩw'e mũkũna syĩndũ nesa. Nena mũpinyie wathi, kana mwine wathi, mwingĩte ta mũtinyĩte ũya opponent. Kũu, in short, we wĩasya, as long as we nũfaidika ta mũsanii, you are into go to sya repercussions sya after elections labda. Wathi ũũ nainie. Either asinde kana asindwe. Okay, kĩla kĩmbea kĩ kĩthũku nĩ kũtinanga mũndũ ndũimũweta ĩsyĩtwa yake. Okay, no ũtinange mũndũ as a way of kũmũtuma we mwene arekebisha behavior syake, pengine kemba ndembea we mũseo nini, but ti ũseo kũweta ĩsyĩtwa ya mũndũ. Yeah. All right. Yeah. Na kũsifu candidate waku. Nakwa woni wakwa nĩ kwĩtha ĩ, mũndũ mũsanii wĩkalile nthĩ, ombania akili syake syonthe ambĩ osa wini ta business. Kwinĩa mũndũ ũngĩ ti thĩna. In fact, dunia ya oyu, kyama naisye on TikTok, twĩ depend na asanii mokĩlaa makai makamba mathangũ maka market show yoo through kwamba makaratasi ũkew'a mũndũ ũkĩlile aendie Mombasa amba. Kĩu nĩ kĩthelu. Oyu tuendete na andũ metawa event organizers, promoters, na influencers. Nũkwatya? Kwoou ithyĩ asanii ta asanii nũndũ twĩ kĩoo kya jamii. Politician okĩla vaya ambona ta nĩ influencer. Ambĩa, "Eka ndungie kawathi nũndũ wĩna numbers." O wawetwa ĩsyĩtwa yakwa, andũ nĩmekata, nĩmaumbona. Ũkw'o nĩ katika business. Na ithyĩ ta Akamba twekĩona asanii aa ta meũkũna kĩndũ kĩthũku. Twone, ii nĩ syana sitũ, syũmantha mboka ta andũ ala angĩ. Syũmantha mboka ta andũ ala angĩ. Yes. Ĩndĩ je yu wĩto wakwa kwa asanii ma urban, tondũ nĩ asanii nĩmekwona ũndũ tũendee na kũng'ang'ana urban yĩtĩkĩlĩka Ũkamba. This is the high time mũke vamwe. Ũnetha mwina a peace song. Ĩtonya inwa kwa rally ya mũndũ o wote, ethe opponent, ethe no ũla waku. Yeah. Inyw'ĩ mũkonga mau ve mũndũ mũshuku, nũndũ, yani mwĩilĩlwa mũtĩ vandũ. Unaelewa? Twĩ neutral. Nĩ mwĩ neutral, wĩse kwĩthĩa ĩ ngoma ita serve saa, ita ya campaign, elections, and even after elections. Elections. For example, ve wathi winĩtwe nĩ mwana wa vaa Masaku wĩtawa Kevin Brown. Light at the end of the tunnel. Etaa andũ masyokeanĩe vamwe peace, especially ĩvinda ya post violence election. Yeah, it was wathi ũsu mbika ũmũnthĩ ũũ, it's still relevant nũndũ wa message ĩla yĩvo nũthaũkawa mũno. Na nĩtwonaa asanii aingĩ. Wathi ũla winie, ĩ election syathela kyaũ, wathi ũsu ũthelelaa o va. O vuvu, inabidi sasa anze kurudi drawing board, sawa. Elections imeisha, so I cannot sing this song anymore. Ũyu nĩngwĩta tũsũanĩei mũno na kama inaweza. Wasanii wa hapa, tukuje tuna reading beat tu moja, yenye kila msanii atapiga verse yake, verse yake, verse yake, na itatusaidia sana. Nũndũ, onakwa ndiumala vala, nĩ na rally ndimwĩa ĩ. Nĩna asanii mombanĩtye wathi ũtonya kyaũ? Ũ make sense kwa mwene nthĩ. Nĩw'o. Mũndũ w'onthe ũkwete kula. Yu, yenda ũmanya asupportĩtwe, lakini ngoma yenye, kama mtu alikuwa amelalia masikio kama mwananchi, ataamka kidogo. It is very, very important. Na no ũseo andũ kwina kĩndũ positive. Actually, kĩndũ kĩla nĩendeaa Kaviru, ũmũnthĩ nĩ promote Kaviru mũno, by the way. Mũna ũsu kentha nũmbende. Mũne collabo? Eka nĩ focus. Mwana ũsu atũnenge collabo, by the way. Nũndũ nĩ mũpromoted. Ũmũnthĩ nĩnenie ĩũlũ wa Kaviru. This guy anapiga wimbo kitu yenye iko positive. Kĩndũ kĩ ũtouch social life, eh? Kwoou andũ maeke kũengemea nini ũvande o mũthũku. Twambe ona nini. Nĩ positive side. Waĩso wĩthĩa, waĩso manya kwĩtha wĩ positive. Bado nĩ kiki. Yu to ũmũnthĩ andũ makokĩla makaumangana, makaumangana, makaumangana. Wilberforce ethaa yo vandũ akilĩtye. Na meditate. Waĩso manya kũkilya ku no kiki. Kũkilya ku mbee no kiki. Andũ makasani, mwana ũyũ ndi. Na ĩla wĩso ũyũ ũkiita mũthũkũmi ũsu wa Ngai. Ndũkakiite ũsu. Ndũkakiite mũthũkũmi wa Ngai. Kwa hivyo, watu waegemee upande wenye ni positive. Tuache kuangalia ni, ndũkaamũke wambe ina mbathi sya ũtumanu wambe ina ta nini mũndũ ũkũtina mũndũ kũyote. Nona? Wambe asya, "Mũmbunge ũyũ tũyenda ũmwona." Nũkũnwa, nũkũnwa mavia. Aya, no naendelea mũno. Tobi ninakuomba uchukue hii kamera iko na ule jamaa akuje hapa. Umeniambia ni mwanafunzi wako, nataka kujua ni mwanafunzi aje, juu tunamjua. Utatusaidia hii mic yako kidogo. Karibu, karibu. Just come here. Yeah. Haya, baba, introduce mtoto. Hello, Akamba onthe. Vonthe mwĩ. Ũmũnthĩ nĩenda kũ introduce Trevor. Ko nĩ mũthiĩkĩte? Ũmũnthĩ nĩenda kũ introduce Trevor Silas. Trevor Silas is a public figure in Kenya. Inyuonthe nĩ mũmwĩsĩ. Mbona hamjani surprise na flower? Mnakaa aje? Ningekuwa tu Inyuonthe nĩ mũmwĩsĩ. Na eka twambe ũmwĩw'a ũndũ ũneenaa. Andũ aingĩ mayĩthaa mesĩ kana Trevor Silas nĩ Mũkamba. Lakini ngamwĩa nĩ Mũkamba, na nĩ jamaa wakwa nĩmũsomethetye kuma form 1 to form 4, alafu nikani, utawaambia venye I influenced you through music. I was the patron music akiwa shule. Trevor, karibu. Asante. Uwanja ni wako. Asante sana. Ndi Mũkamba. Ndio Mũmasai. Aye. Sasa wacha nikwambie, sisi tukikuona, hapana, wacha nikwambie kwa nini tulifikiria wewe ni Masai. Vile uliingia kwa industry, tulikuwa na David Moya. Sawa? Yes. David Moya akasurprise, akasurprise warembo, nini, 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 kidogo. Jamaa mwingine akatokea, anafanya kama David Moya kabisa, na ukafanya akapotea hadi wa leo. Eh? Sikufanya akapotea. Lazima tumuonangi. Ako tu, alimfunika. Ulimfunika, in short, ulimwacha. Trevor, wewe ni Mkamba ukweli? Eh, ni Mkamba. Ni Mkamba. Kuma Ndalani. Ndalani? Ĩĩ, wa Ndalani. Kwitũ. Wewe mwĩsĩ mwĩna ka Gen Z kĩtya kula. Kumwĩsokona? Eh, na ũkadem ka young. Eh. Ah, huyu ana support talent. Ũcio ũnanenda ũmwinĩ ya wathi mana, by the way. Unaye ti mana, mimi ni ya mana we. Kwana unaja tu the business minded. Enda wa fresh ya tu. Umeona nake. Eh, sawa. Eh, Trevor. Yes. Hebu tuambie, ulipatana na Choir Master wapi? Twakomania na Choir Master nĩ Muli Children's Family. Oh, hata wewe umetoka Muli Children's Family? MCF. Hata huyo jamaa mwingine. Eh, huyu tunajua, huyu tunajua mlipatana huko. Ehe. Nĩtwakomanie na mĩna ĩyo yonthe kũu Muli Children's Family. Ĩwambundĩisye Kĩsũngũ. Wambundĩisye Kĩsũngũ. Eh, aĩ mwalimũ wa Kĩsũngũ mũseo mũno kwanza. Eh, kũu ĩvo twakomanie. Na influence through music. Nĩ sukulu. Nĩ kĩndũ kĩtawa GMP. Yaitwa Gospel Music Project. Okay. Nĩyo sukulu bado, nũndũ nasũngaa nĩ sukulu. Kwanza ambia ũtũĩa kala kauva. Kaũva kanini ka ũsonga. Ndia kolanya tũlovia twake. Na tu yako tu support. Na through support isu, ona kaũva kwĩ nĩngũlilikana na namina sukulu naĩ nako. Nĩtwasongie, twakuza talent. Na nĩ MCF bado. Nekae GMP etawa Gospel Music Project. Ndiasĩ kana no nĩtonya, lakini twekĩa syana na meka talents, talent show syonthe, kwina, kũsũnga, kĩla kĩndũ na twamanenga zawadi. That is very, very impressive. Yeah. In fact, ithyĩ tĩikũlya ithyĩ, ona ta kĩsese, ithyĩ tĩikũlany'a yo children's home school, ĩla twaĩlĩte ũthiĩ yĩva. Na nĩtakamanya vala twaĩlĩte ũthi, nũndũ vu talent ila syumĩte mbingĩ. MCF. Kwa hivyo hiyo ni kitu tuta discuss baadaye. Kabisa. Trevor, we, yu kwatũtavye idea ya kũsũngĩa andũ ta David Moya waumisye va? Nũndũ nyie naũmanyĩie vu na yaete controversy mbingĩ. How did you take the negative criticism, especially kuambiwa umecopy mtu, umekuwa copycat na vitu kama hizo? Ni ukweli. Hiyo ya 2022, 2022 ndio tulianza hii mambo ya wakati wa corona. So nilikuwa university, the University of Nairobi, nilikuwa second year. Huyu ni wa huko pia. University of Nairobi, yeah, nice. So nikiwa University of Nairobi, maisha ilikuja ikakuwa ngumu kidogo. Na naekana na masomo kwanza. Wakitio sunga we wao. By the way. Wakitio sunga wako la weka pesa. By the way, ngamũtavya what happened, eh? E second year mũthenya ũmwe angũnĩie simũ. Ĩvinda yu nekalaa na kũu Tol. Ambĩa, "Maisha ni ngumu sana." Namwĩa, "Wacha ni come, juu pia mi nafanyanga script writing, huwa nafunza nini." Kwa hiyo ve kakundi ka Nairobi University nakochea skits. Kũu namwĩa, "Hata na come huko UoN, wacha ni come niangalie kuna kaji." Na ethĩa mwana wa maisha mamũkũnĩte mũno. Ambo mũtwa kwa kibadaski, ambo ya nini. Ambo ya mandono. When we say within 2 weeks, mwana ũũ neew'ie ena safari ya ũthi Nigeria, etiwe aka surprise andũ. Huyu jamaa aliinuka haraka. Umepanda ndege juu ya hizo masurprise? Within 2 weeks. Kwa sababu wendete kuna kũ. Wĩsĩ ve mũndũ ĩvaya anadharau talent yake. Ni wewe, ni wewe. Hii story ya kusurprise watu imekufikisha wapi? Mahali mbali ushaienda? Nimeenda Nigeria, nimeenda Dubai, nimeenda Tanzania, mara kadhaa. Mpaka Dubai? Mara kadhaa kwanza. Mara kadhaa? Ni mara kadhaa. Na within Kenya, naendete counties ta syonthe. You still do it? I still do it to date. Nĩkwĩsukuma. Kũsonga no lazima tũsonge. Na mbio songa nĩ high school. Na tuweza kusonga makoa. Kwanza, master, congratulations. Yeah, thank you so much. Congratulations. Nũndũ nesa ĩthĩa ũmentete andũ aingĩ mũno. And that is something watu wanafaa wa copy from. Yeah. Andũ ma Ndalani tio mona. Andũ ma Ndalani kwĩna talent. Mpaka kwĩna talent, mpaka sya heshimiwa. But then nasya nũndũ nĩvundĩasya literature. Literature, it entails things like poetry na hizo nini, na niko na authorship skills, eh. Kwoou ndyaĩle ĩtha ndisomethya kĩlasinĩ ve voka. In fact, nĩatĩaa mwana ona auma school. Ona auma school. Auma school ĩnamatĩaa. That is very, very impressive. Yu kwa andũ ma Masaku, nũkwataa clients ma kũu Masaku? Masaku nũkĩta mala maingĩ mũno. Na mavaa nesa. Matavye kũla meũkũkwatya. Kwa ala matesi, matavye kũla meũkũkwatya. Tũnaisye we are supporting our own. Na kũsupport our own ti kĩnomo kĩkyoka. Ketha nĩwendaa ũsurprise wa mũndũ akuete we lambo ũsũngĩ wakyo. Yeah. Nina birthday, we ni surprise mana. Sawa. Next month birthday yangu inakuja. Nĩ tũkoka. By the way, tũkoka. Nina show yũkĩte nene mũno ya Millennials Hangout. It's a very big, big event. And I'm planning to do my birthday that same day. Okay. So, nda welcome na niwape mic pia mroroe, mroroe, roroe. Kidogo hiyo siku, nitakupea more about the event. Yeah. Matavyo vala matonya ũkwata, page zako zinaitwaje? Najua wanakujua, lakini waambie wenye hawakujui. Sawa, nĩtawa Trevor Silas, na TikTok nĩtawa Trevor Silas. Instagram bado no Trevor Silas. Facebook no Trevor Silas. YouTube no Trevor Silas. Na wenda ũngwatya, etha wenda kũsongewa birthday, tũkwĩkĩe kĩndũ memorable. No ũngũnĩe simũ, nĩthaa nĩ very easy, kana ũkani text WhatsApp, kana bado ũkani DM oku TikTok. Namba yakwa ĩthaa 0798713518. Nũvundĩasya tũmwana tũla tũkĩte kũsũnga. Nĩmavundĩasya pyũ. Saingĩ nũovabukia, woke saĩthĩ andũ vika Garissa, ũkavika Masakũ, ũkavika Eldoret. Wĩ angĩ matonya ũkwĩkĩa wĩa ũsu. Ama you have to be there. Nĩ biashara, lakini yu nĩsĩ clients aingĩ mendaa nĩ the in person. Nĩ kana mew'e ma connect. The touch. Ĩ touch ĩthaa very important. Ĩĩ. Ah, thank you very much na karibu sana. Asante. New'a mũthenya nesaithia vaa syana tisaithaa mbingĩ mũno. Kabisa. All right, all right, ni sawa sawa. Katũtũngĩe o mic. Ũsu ĩ Trevor Silas, thank you. Ĩ mamwĩsĩ, eka surprise. Surprise. Na nĩ member. Na nĩ member. Wa TKM, Triple Kamba Music 254. Nĩweew'a yu? Vile inafaa tena kabisa. Aya, yu nũndũ twende masaa masemba ngai. DJ Rat, labda uchukue mic if you have any question. Uko fiti? Niko fiti. Nimependa vile mmegrow. Na nimesikia fiti kwanza vile mmesema interview ya kwanza ilicheza, yani mlipata impact. Kabisa. Nimesikia fiti sana, tume keep in touch by the way, hatujaacha kuongea. Tumekuwa tukiongea all through hiyo time yote. Kona kaa tunaona message, aje fiti, fiti, tunabonga bonga. Tunaelewa kama hakuna kitu inaendelea. Ni salamu tu. So mi niko na keep kumwambia, ni aje ukiwa na project mpya niambie. So nimekaa, niko na project mpya, ametumia link. Nikacheki iko sawa, niko na ni ngoma naijua. Video nikasema ni safi. So, huyu mse ametoa hiyo video, mstick na yeye. Na huyu. Huyu ndiye ametoa video. Trevor kwani anafanya kila kitu? Mstick na yeye. Hata ametoa ukiangalia imeandikwa Trevor, yeah, Films. Yeah. Hiyo video ni safi sana. So mstick na yeye mtaenda far. Sawa, sawa. Kitu kingine nimenotice na nyinyi. Okay, niko sure mtainteract na wasee wengine wa urban. Lakini nyinyi mko na upendo mingi. You have so much love in your hearts. Yeah, thank you. Sijasikia mkiongea mbaya kwa mtandao. Sijasikia hata mkitaja mtu kwa ubaya. Sijasikia ukiniuliza swali kuhusu mtu. Lakini ukiinteract na wasanii wengine, most of them, si wote, na kabeef hakaeleweki. Kabeef. Wako tu na tubeef na wasanii wengine. Ama na ma MC, ama na mtu fulani tu, wako na kabeef, alafu wanataka kuspot. Ushijua hotspot ya Kimena? Kimena, hotspot Kimena. Nũndũ nye nĩngũmenete. Na mwana wa mũnyanya, na mwana wa mũnyanya. Aile kũmena. Etha tu, ndaũtetheesya mbua. Unaelewa? Tukome, hiyo ni tabia mbaya sana. Hiyo hotspot ya Kimena nĩyo ndonyo mũkũlya. Mĩka hotspot we. Twĩsa. Kethe nũ deal na msanii fulani, na nũmenete msanii fulani, na nũkwenda deal na ũngĩ. Deal na wasanii wote the same. Ndũkese kwonania aĩ nĩ kwa ũũ, kana nĩ kwa ũũ, kana ũũ no saa simũ syake, kana ũũ, unless ũ feel ũũ msanii add value kwa maisha yangu ama kwa mziki yangu. Unaelewa? Lakini kwa huyu, line is straight. Hakuna kona saizi. Line is straight, mshaifanya imekuwa, makona kona zimeisha. Ni ukweli. Makona kona zimeisha na imekuwa straight. Straight. So focus. Yeah. All right, all right. Asante sana. Tũsongete nesa, na nũndũ twendee na kũminũkĩlya yu interview. Tũtavye ĩũlũ wa wathi ũmũ launch mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ. Yes. Yeah. Ũndũ nambĩĩie na kwasya, naisye kana ithyĩ tũyandĩka wathi, kana ithyĩ twenda kũ touch maisha ma andũ. Tũyandĩka wathi ũsu wĩtawa Pasuka Pa. Twaandĩkie nũndũ one of us aĩ na mathĩna. Wĩsĩ, vai mũndũ wĩsa ĩkala ate mwende. Kana ũkesa mũkũũ kwakya ũkethĩa andũ maũmenete onthe. Ndũlea ĩmena, tio? Nĩw'o. Kwoou mapenzi ĩmo maranĩaa dunia. Kwoou twekala nthĩ twona, this guy is going through a lot. That was Numberless. Tukakaa chini tukaamua, wacha tuandike wimbo yenye tukiimba tuna feel ni kama tunamconsole. Tunamwambia, "Pole, pole my friend, pole." Kwa hiyo twaandĩkie wathi wĩtawa Pasuka Pa. Kwa hiyo twasya, "Ngoo nĩ kũua, onaw'o mũtwe nũkũũma, nĩw'a to pasuka pa. To pasuka pa." Twasyoka twalilikana kana andũ aingĩ maendete through mathĩna. Kuna hii msemo ya aligongewa. Kwa hiyo twekala nthĩ twasya, ona Ũkambanĩ andũ ĩmaeka ata? Kugongewa ni constant. Ni constant. Kwoou naandĩka verse 1, nasya, "Nauma kwakwa kĩoko, nĩw'a mũtiso wake ũkakongw'a, akongw'a. Ii. Na simũ yakũnwa yakwa, simũ yakũnwa nĩ aka. Ayete pang'ang'a," now my wife. "Ayete pang'ang'a, pang'ang'a. Uu." Alafu naapili andũ meke ata? Kũu nũndũ nĩ alone, ketha ve mũndũ ũkũmbenda ambende. Ketha ve wotonya mapenzi nĩethĩwe wakwa, nũndũ kwĩkala lonely siwezi. Na ketha vai wot ũtonya kũvosya ngoo yakwa, Wacha tu basi nipendwe na wazazi. Something like that. Ona ime sound personal hapo. Otherwise, ũsu nĩw'o wathi ĩndĩ ũla tũ launch mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, wĩtawa Pasuka Pa. Aya, wakumbushe your handles, ketha ve kĩndũ watialya kũweta, nĩ kenda yu tũ launch wathi officially nĩ wachie uwanja Mroroe. Aya, wathi witũ wĩ katika all the social media platforms syonthe. In fact, tuneekĩie mbathi sitũ katika social media platforms, stores last week. Ona WhatsApp, walika vu kenda nwĩkĩa your status. Search TKM 254. TKM 254. Nĩwona mbathi sitũ, wona syokosa kuola wenda, especially Pasuka Pa. Pasuka Pa na nini. Walika Facebook, music yetu iko Facebook. Walika iTunes, Instagram, Spotify, Boomplay, TKM 254. Tuko kila mahali, by the way. Alright. Yeah. Yes, yosa mwanya mũsyaĩĩsya nũndũ twĩ live ngalĩko ya Facebook. Najua kuna wenye wataona marudio baadaye, kuna wale wataona hii live baadaye. Please, wamina kwĩloelya live ĩno, na etha wĩ Mũkamba na kyaw'o kyaw'o, wĩna wendi wa urban music ya Kũkamba ĩsonge na mbee, usikose kusubscribe na kufollow TKL. TKM. TKM. Nini tinamwĩta TKL? Imaanisha Triple Kamba Music. Music, yes. Nĩgetha wĩse kwĩthĩa maũndũ me sawa kabisa kabisa. Ĩsyĩtwa ya pe angĩ mew'aa ĩtwa tenyu, njo maũni confuse mũno. Yeah. Utaiona hapo hivyo nĩandĩkĩtwe vuvu, nĩkenda wĩse kwĩthĩa twa ma support nĩ ta mokĩlya kabisa kabisa. Parting shot ndio twende? Numberless. Numberless. Oh, ndavya wangoie through chao twauma va. Whatever you went through, ndio wewe utaniambia. Oh, si saa hii tukimaliza. So, nye ndina maingĩ monena. Kĩla ngwasya nĩ nashukuru mũno. At least nũndũ ata last time ĩla twaiva, after that post, venye nilipost, noni andũ membwa me serious nakwa mona, "Hey, kumbe huyu jamaa ni artist." Mgori. And hapo ndo watu walianza kunichukulia serious. Yeah, but no life, na wewe ndo vikete. Na hii bag ni? Alele mtoto. Bag hii no. Alele mtoto. Ati alele mtoto. All right, all right, all right. To add on that, wakati ũsu twĩandĩka, by the way, Pasuka Pa nĩwe wandĩkĩte from scratch. Ũti mũndũ wa literature, ona wewe nĩ ndeto ndinganganĩte. Nye naĩ na depression wakati ũsu, ona actually angũnĩie that Sunday morning. Ndiaĩ na plan syothi studio. Angũnĩa, ndingũa anything, hata fare nini. So, naamĩte vau studio. Nĩnakitie nĩwe director ndambĩa masaa maitũ mathela. Story isu no ninyo nenge, nĩ manenesa. But it's good thing you have loving brothers wenye wanakufikiria until wana express the love through a song, which is a very good thing. Kwa yu, kati nĩ vau mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, aindi right about now, introducing the new song, Pasuka Pa. Pasuka Pa. Let's go.